Malo le soifua ma le lagi e mama. Faatalofa atu ai foi i matua ma fanau lea ua tuua aoga i lenei foi aso lulu latou. E vaai ane o latou fusipau i totonu o tatou sa i le agai atu ma ota malaoa i lenei foi vaega o le aso. Ia, atonu e le o toe po ma le i le tulaga e pei ona sa i ai le faamoemoe o le tatou au a le Toa o Samoa i lena vaiaso ua tuanai atu i totonu o Niu Sila, ia faapea foi ia le vaiaso i tua atu lea na faataunuuina ai le tatou taaloga ma le Kangaroos i Ausetalia. Ia, o le taimi nei la, o lea ua toe agai atu foi alo ma tama fanau a le atunuu, ia, i a latou kalapu aua tapenaga mo le taamilosaga a le NRL i lena foi tausaga fou pe a tatou aulia i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ae fiafia le agaga i lenei vaega o le aso, ua maua le avanoa e tatou te fesilafai ai foi. Ia, ma le Afioga i le Peresetene o le Lakapi Liki Samoa, le Afioga ia Fiu Ponifasio Vasa, ia, aua lava ia le faalauiloaina foi, ia, o se agaga mai le pulega o le tatou Lakapi Liki. Faatalofa atu i lau fetalaiga Fiu, malo le soifua ma le lagi matafi i lenei foi vaega o le afiafi. Amuia oe, ia, o lena e uua le wallet a le fetalaiga ia Lauaki, ia, ae le i taape le tatou fuamanusina i le faaiuga o le vaiaso. Malo le soifua ma le lagi e mama i lenei foi vaega o le aoauli. Malo le folau, malo le pale, Seumanu. Faatalofa foi i le maimoa faafofoga a si o tatou atunuu a o i ai foi taulotoaiga o faiva ma tiute o lenei aso. Malo lava le soifua, malo le lagi e mama, ia tainane foi le tapuaiga a tuaa, matutua o tupu ma ee o lo o fiti le fala ma ula le iulā mai maota ma laoa, ia aemaise o faiva tamasa o le talalelei i latou fatuaiga tausi. Malo le soifua i le mamalu o le tatou atunuu o lo o faapena ona faafofoga i lenei vaega o le aoauli. Ia, o le tatou taufai faamalo lava le tasi a lau fetalaiga Fiu po o lau Afioga i le Peresetene. Ia, i lenei vaega o le aso, malo foi le tauatai. Ia, malo foi le tapena, e ui e le i tau lau o le faamoemoe. Ia, e atonu, ia, o se fatu lea lea na toto mai i le fia o tausaga ua tuanai atu. Lea ua i ai le agaga lea o le sii ane o le, o le, o le aao. Ia, po o lima foi o alo ma tama fanau a le atunuu, tuua o latou aiga, ae agai mai, ia e tauave le tagavai o le tatou atunuu. O le a se silasila, o le a se matau a lau Afioga i le Peresetene e le gata i alo ma tama fanau, a o le tulaga lea na i ai Eden Park i le faaiuga o le vaiaso? Faafetai Seumanu, o le agaga lena e ae foi se manatu e toe maua se laolao faapenei seia o matou toe faaleo lava le agaga o le faafetai, ae le i taape foi le tolauapiga i pulega ma vaega uma e pei ona i ai le tatou laulauafono ma toe taliu le uto i Samoa. Ia, manatu lava o lea sa matou totoma atu le tapuaiga o le tatou atunuu, ma matou faamoemoe atu i lau, aemaise lava i tupu ma ee ma le tatou atunuu o lo o alaala ma papaaao i Niu Sila. Ia, e tatau lava ona matou toe foi atu e avatu le agaga faafetai. O upu lava ia e le mafai e se tala ona faamatala. Ia, tuuaia le iuga o le taaloga ua silafia uma lava le tulaga na i ai e ui ina le tau lau o le faamoemoe. Ia, e i ai lava le upu masani foi lea e fai i le taaloga o le kirikiti. Ia, e le o se ta ma se lavea. Ia, e le i fausia foi Roma i se aso se tasi e pei o lea manava e masani ai. Ia, ae e le fai lea ma alofaga o le tulaga e pei ona i ai le malolo o le tatou au. E pau o le agaga foi lea, o le agaga faafetai i le tapuaiga o le tatou atunuu. I Niu Sila lava ia i le matou molimau, ia, e ese foi, tulaga ese, Seumanu e faiaina le tatou au o upu faigofie ma upu tuusao. Malie. A o finagalo ma loto o le tatou atunuu i le lagolagosua e pei ona vaai, e to matou pulou, faafetai tele lava, faafetai tele i le lagolagosua. E le faigofie nei aso, e le o toe faigofie. Ia, aemaise foi o le taliagata o Seumanu, a mafaufau foi i aso la o tatou taaalo ma taliagata o le faiaina ma le tuutuu i lalo. Peitai, ia, o le taimi lenei, e pei ua faigofie ona talia le faiaina, ma faigofie ona lagona le lagona aoaoina foi lea e fau ai le lumanai. Ia, ona o le vaavaai atu i le tali mai o le tatou atunuu, tali mai o le tatou atunuu e ala i le tapuaiga, i le autovaa mai o le atunuu i Eden Park. Ia, maua foi fesootaiga ma susuga foi i Peresetene o le Lakapi Liki i Niu Sila. Ia, o le taaloga liki muamua lenei ua faapea i totonu, e masani lava i le Iuni ma tulaga faapena. Ia, a o le vaaia i le lagolagosua o le tatou atunuu, ia faafetai tele lava Seumanu, aemaise ua tauala atu i le faafetai i le tatou atunuu. Tama sa o le talalelei i le paia o faafeagaiga na faanoi i le lagi aua ia le feau o le finagalo o le Atua i totonu o Niu Sila, ia aemaise o tupu ma ee, ia o i latou uma seia oo i nai fanau, ia vaaia lava le taupati atu i le aso. O le agaga fiafia lena ma le agaga meemee. A o le agaga fia, e tupu ai pea le agaga fia fai mea sili e aoaoina ai mai le taunuuga na i ai i lenei tausaga, ia e aoao ai mo le lumanai, aua e pei o le savaliga lea a tatou Seumanu. Ia, ia aoga le tuanai, e aoga ananafi e fau ai taeao ma le lumanai. Ia, a o le vaaia foi le totonu o le tolauapiga ma tamataalo, ia e moni e le i manuia le taumafai, ia a o le agaga fiafia foi lea i le faasoa atu i nai uso, pei lava ona silafia e le o se tala e avane ai pe fai foi ma alofaga. Ia o le toatele o nai uso ia o le taimi muamua ia o lea na taaalo ai. Ia o le tele foi o latou e laiti. Ia maua foi le avanoa e faasoa ai ma nai tamata. Ia e tasi lea itu lelei, e moi e le i manuia le taumafaiga o le au o le atunuu. Ia a o la ua amata ona alu ai i luma ia le tulaga o le tama taalo la ia i totonu o lana kalapu. O nisi e le i i ai ni konekarate foi lea e faamautu ai le tausaga fou, ia a o lea ua mafai i le sao foi la lea o tatou e pei ona i ai le tolauapiga, ia ua mafai ona fesoasoani ai foi e faamautu le konekarate. Ia aemaise o le agai i luma o le lumanai o tamaitiiti ia mo lona aiga, ia a o lona sao foi mo le tatou atunuu. Faamalo saunoa, faamalo fetalai lau Afioga i le Peresetene i lenei vaega o le afiafi. Ia atonu o lea ua manino le faafofogaaga a lo tatou atunuu, e le gata i totonu o Niu Sila, ia faapea foi o tatou uso i Australia, ia ma le paia le silasi o Samoa i le lalolagi atoa. E moni au, ua uma le taaloga i le afiafi lea, e ui ina le manuia, e ui foi i ai o le taaloga. Sorry. Ia ae aga le o mai sikulaki e fai mai ia Samoa alii e o mai e o le fale alii e le fia o le tatou atunuu i le fale. Ia atonu o le tali atu lena i le tulaga foi e pei ona sa i ai. Ia le taumafaiga lea na taumafai mai e nisi foi o a foi, o uso a matutua vaeatu paia o Suafa. Ia ua loa tausaga o taumafai mai le tatou au le toa o Samoa. Peitai, ia e pei lava o le, o na e silafia, le tausaga lea na se i mavae atu nei, e pei o i ina lea na toe lifi maualuga ai. Ia le tulaga e pei ona i ai le toa o Samoa, ia na na maitauina e le tatou atunuu. Ia e le gata i totonu lava ia o Niu Sila i le auvaega ia e fiafia e ave a tatou fua ma fai a tatou parades. Ia faapea foi ia le atunuu o Australia. Lea la ua maea le vaega lea i lenei tausaga. Ou te iloa foi, ia o le a look forward i ai le tatou atunuu i le tausaga fou. O le a se taatiaga o le agai i luma o le faia pea po o le faaauauina o taaloga ia e maua ai le avanoa o le Toa Samoa e taaalo ai ma le Kangaroos atoa ai foi ia ma le Kiwis, atonu o se taimi fetaui tatou ma le auliki a Fiti po o le auliki foi a Papua. O le polokalama lea Seumanu e a foi, pei ona ou faailo foi i tatou faatalanoaga e faaauau pea ia le concept lea ua faataatia mai i le International Rugby League, ia aemaise foi o le NRL ma le Rugby League i Niu Sila, ina ia mafai ona faatino pea le championships lea i tausaga uma ae agai atu i le ipu o le lalolagi 2026. Ia o i ina foi la o lo o taulai ai tapenaga i lenei vaitaimi, pei foi ona i ai lenei tausaga, ia taulai ai tapenaga mo le 2026, ina ia oo atu i ai, ia ua lava tapena le tatou au mo le ipu o le lalolagi, pei o lea na e taua ma e saunoa i le tulaga matie ma matie na i ai le tausaga na tea nei. Ia e moni lava pei ona sa tau faailo foi, o le naunautaiga lena, e le gata ia faatumauina le tulaga maualuga na i ai, ia ae ia solo lelei tapenaga e agai atu i le foi le 2026. O lea lava la e i ai le avanoa tatou te taaalo ai foi ma au nei a Australia ma Niu Sila, ia aemaise foi au o le Pasefika, e faufau ai le tatou sa mo le lumanai. A o le taaloga lava ia ma le faamoemoega na i ai lena vaiaso ma le vaiaso i ona tua, ma le faamoemoe o le Pacific Championship 2023, ia Samoa, ia o le avanoa lelei nei matou te asuasu vai faalalanu ai, ia ma matou avatu malu i puega i le maimoa o lo tatou atunuu. Aua ia. Ia o le a se taumafaiga e le i tau i le silasila, ia e pau o le mea ua oo i ai le mafai o alo ma fanau, aemaise foi o le pulega, le faiaoga, ia ma o matou tagata o lo o tu i le foe e tauave le a foi le lakapi liki Samoa, ia matou faamalulu atu ma suvai faalalagi. Ia o le a le tulaga ua oo i ai le taumafai, ia malie afenoa lau faafofogaaga ma lau maimoa faafofoga ma lau tapuaiga. Ia o le talitonuga lava, ia ia aoga ia maumau o ananafi, ia e faufau ai ni lelei mo a taeao. Ia e le o se upu e avane ai, ia pe matou te alo foi i le ata o le laau. Ia a o le tatalo lena, matou tatalo pea i le tapuaiga, lau tapuaiga mamana ma lau tapuaiga mamala Samoa, ia taofi le iumaea ma tamau pea le toovae, ia ma tatou lalafo pea i le Atua le feagai ai o alo ma tama fanau ma faagatama, ia pei ona matou fai atu, ia e le o se ta ma se lavea, ia e fou foi ia le susuga i le faiaoga, ia o le taimi foi e utiuti sa tau tuufaatasi ai le tatou ia aemaise foi o le pulega pei ona i ai o matou tagata, ia o lea foi e fou mai foi, ia o lea lava e tau aoao manogi, ia aua le tau tuufaasasiga o le tatou au. Ia ae o le tala lena i lenei vaega o le afiafi le malie afenoa le faafofogaaga ma le maimoa tapuai a lo tatou atunuu. O le tatalo, ia tatou agai i luma, tatou alo i luma lo tatou sa, ia e talitonu lava, ia e to manu i le lumanai. Aua ne i o tatou faavaivai, ua laga o malae na o matou i Savaii, matou faavaivai o manu. Aua ne i o tatou faavaivai, ia o le mea mautinoa, o lea ua fou mai manu e to mo le folauga a tatou atunuu e ala i taaloga, e le gata i le lakapi liki, faapea foi le Manu Samoa i le lakapi, ia ma nisi o taaloga a le tatou o lo o faapena ona tauva ai lo tatou atunuu e faaagiagia ai le fua o tatou Malo Tutoatasi. Faamalo saunoa lau Afioga i le Peresetene. Ia, vae atu lava paia ma mamalu. Ia, avea ia lou tagata faatauvaa e talifuaitau atu ai i le saunoaga, ia ma le faafetai foi ua opea i Maota. Ia, i le tapuaiga, ia, ma le agai atu foi o le tatou atunuu e opogi, ia le faamoemoe e pei ona i ai, e le gata i totonu o Niu Sila, ia, ae faapea foi le faamoemoe e pei ona outou i ai i Ausetalia. Ia, tau ina ia matou faapea atu, ia, e saolele lava le saunoaga a lau Afioga i le President, e le o se tā ma se lavea, ia, e toe oso foi le la, ia, o nei e tapena ai foi a taeao, o a foi ni tulaga sa i ai, ia, e toe timata ai le upega aua le tatou agai atu i le isi ipu o le lalolagi, le foufou mai le tausaga e 2026. Ia, ae avatu ia lenei avanoa mulimuli, taualuga mai ai lau saunoaga i le tapuaiga a Samoa le tapuai mai. E faafetai Seumanu e faamauina lava le agaga faafetai tele nei foi laolao lelei e avatu ai le faafetai ma le faamalo i le susuga ia Pastor Lui ma le Lui Bonifacio ma le faletua ia Ane, ia, aemaise o le staff atoa le Radio Samoa o lo o fitaituga i la outou galuega taufai, ia ma lo outou lagolagosua, lo outou agaga Samoa, ia pei lava o lea lava na faaaogaina la outou auaunaga e logo puialii ai le mamalu o le tatou atunuu i lau tofa Seumanu, nisi foi o taimi o le susuga i le aoao ia Tavai, ia tofa foi ia Savea ma le tofa ia Lemalu, ia tainane o le susuga ia Ana o lo o faatautaia fesootaiga. Faafetai i la outou lagolagosua, lo outou afu maligi aua le tautuaina o le atunuu i so o se ala. Ia faafetai tele, agalelei le Atua, o le Atua e manuia ai faiva, aua e leai se manuia i le lakapi liki Samoa. Ia, ae na o le matou tatalo, ia, ia agalelei, aemaise foi o le auaunaga o lo o faatino pea mo so o se tagatanuu Samoa. Ia agalelei le Atua, sasafe niu ae to manu, ia, aua le galuega faifaipea a le Radio Samoa. Ia, tulou lava, faaaogaina foi le alaleo o le Radio Samoa, ia, faaleo foi le faafetai nisi foi o tamalii sa mafai ona fesoasoani i le tauavameaina o lenei faamoemoe i faalauiloa, ia, e aua foi le tofa ma le tatou atunuu, pei ona i ai le afioga i Gafatasi ia Fuimaono Mati Nanae ma le auaunaga a le Blue Wave i nisi o taimi, aemaise foi le susuga ia Lorenzo, ia, ma le Malualii, ia, tainane o i latou uma sa mafai ona agalelei ane, ia, e opogi le tatou faamoemoe, ia, aemaise o le tatou fan day sa feagai ai. Faamauina le agaga faafetai i le afioga ia Muliagatele, Faimalo Ellen Stowers, ia, ma le Pacific Isi, latou lava lea sa fesoasoani malosi i le tau faatauina o tatou ticket, auaunaga e le i leai se taui e le i totogia. Ia faafetai, lea foi e maua sa faapena foi ona fesoasoani ia le tofa ia Feleiai, ia ma lona foi auvaa, ia i nisi o galuega faalauiloa, ia aua lava le malu lautele o le tatou atunuu. Faafetai tele, faafetai tele Samoa i lo outou lagolagosua, o lo o e le auaoa le lagi, i sila fofoga o le Atua i i le outou afu maligi ma lo outou afu pau, aemaise o so o se sekone ma so o se taimi o lo outou soifua nopiai ai i na atunuu, faamaumau mo le tapuaiga o faiva o alo ma fanau o le tatou atunuu e ala i le Toa Samoa. O le matou tatalo, agalelei le Atua. Agalelei le Atua, e pei ona ou fai atu foi i le po lea sa fai ai le tesi presentation Seumanu, lena e silasila i le tele o alo ma tama fanau o le tatou atunuu sa taaalo i le Toa Samoa, lea ua amata ona toe agai mai e opogi le faamoemoe. Ia, e leai lava se isi upu e faamatala ai le lagona fiafia o le Samoa pe a oo ina malie le loto na o le faafetai lava. A i ai se isi upu e manao e faaopoopo i ai, ia o le faafetai tele. A malie le loto ma ua meemee le agaga, ona faapea lea, faafetai tele lava. Samoa o lo o nopiai i Niu Sila, aemaise o Ausetalia ma i latou uma o lo o maua le auaunaga a le Radio Samoa, ia faafetai tele lava mo lo outou sao, ia e lagolagosua i alo ma fanau ma o latou faiva ma sii atu, a o faaopea ai foi le laulauafono ma le executive a le Lakapi Liki Samoa, aemaise o le faiaoga ma le tatou au, ia o ai lava foi na agalelei, seleni, meaai, aemaise o so o se mea aua le tausiga, ia o lo o sisila fofoga o le Atua, ona faatai lea ma so matou leo, matou aso vai faalalanu ma faamalulu atu, e ona ou fai atu le taimi ua fano, ia o a ni faaletonu, ia e tulaga o le tatou taaloga ma le tulaga na i ai le taumafaiga a alo ma fanau, matou la, matou talitonu lava, ia o oe o le matua titi faitama Samoa, matou te matua atu i ina, ia, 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 ia mau le toovae i lo outou finagalo, ia tatou alu i luma le tatou sa, ia tatou a ia o tagata faatuatua, tatou folau pea ma le faatuatua ma le talitonuga, ia e agalelei le Atua i folauga a Samoa i itu tau taaloga, ia toe fou foi e taliu matou ia i tatou atunuu o lo o tapuai mai, ia tatou felogonai pea i peau galugalu o le ea, aemaise o le toe taumafai atu i le faamoemoe o le tausaga fou, tatalo, ia maua foi laolao lelei tatou te fesilafai ai. Faamalulu foi ona tulaga foi o le taumamao o le mea sa i ai le tatou au lea sa api le siti, ia e le i maua se avanoa mo tatou toatele o le tatou community sa naunau, ia e nei lava faamoemoe, ia sa tagaloa tusi lava foi le lakapi liki i Niu Sila, e ui lava foi i se naunau e taumafai, ia ae atonu e i ai se taeao i luma, ia ona tatou fesilafai lava lea i tulaga masani, ia aemaise o le tulaga na nanau i ai mo lenei tausaga. Ia ae te ava tele ma le faaaloalo e tatau ai, ia agalelei le Atua i le faasausauga Samoa, ia aemaise o tiute ma faiva o lenei vaiaso. Faafetai tele Seumanu. Ia, atonu o le a tama ai e tasi e pei ona e tulei saunoa i lenei vaega o le aoauli lau Afioga i le Peresetene, vaeatu lava ou paia taulaga. Ia, ua faafofoga foi ia ma maimoa le tatou atunuu i le upu faalele foi i lenei vaega o le aoauli. Ia, o le a tatou fai ai e pei ona e tulei saunoa. Ae ia alofa mai le Atua, e le o ia matou foi se manuia. Faafetai o lea na maua le avanoa tatou te galulue vaavaalua ai foi, tuu atu le tauau o le Radio Samoa. Ia, o nisi o tamalii o le tatou atunuu, ia o le agaga lava lena e tasi o tatou. A mafai na maua le fesoasoani, ia o le tulaga lava lena o le a i ai. Ae talo soifua i lona alofa ma lona agalelei, faataunuuina ma le manuia le toe taliu atu i aiga o lo o faamuli mai, faaauauina tiute ua tofia i ai, e le gata i totonu o le lakapi liki, ia ae faapea foi i totonu o nuu ma afioaga atoa ai ma Ekalesia. Manuia tele ia le feagai ai ma lavasiga o totoe o lenei afiafi lau Afioga i le President, ia aemaise le tatou laulau a le lakapi liki Samoa, ia ae ola le tautua ma le auaunaga nei a le Radio Samoa. Alofa tele atu, tatou te feiloai i se taimi o muamua, ae faasoifua ia. Faafetai lava, faasoifua ia. Le Afioga i le Peresetene o le tatou Lakapi Liki Samoa, le Afioga ia Fiu Faaoletane Ponifasio Vasa e pei ona faafofoga atu i ai le tatou atunuu i le momoli mai lea o le faafetai mo le paia ma le mamalu o le tatou atunuu. E le gata i le tapuaiga, ia, o sau meaalofa, e le gata i le tulaga i le tausiga, ia, po o le a foi se seleni na faapea lea ona tauaaoina e le tatou atunuu aua le valevale alofa i alo ma tama fanau, ia faapea foi le tatou pulega lakapi liki, faatumu e le Atua mea ua faagaogaoina.